بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله، azani Allah wa iyyakum. InsyaAllah Ta'ala kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran secara harfiah. Silahkan buka muka surat yang ke-39. Muka surat 39 masih lagi berkaitan dengan kata fi'il ataupun kata kerja. Kita sudah mempelajari banyak kata kerja yang disebutkan dalam Al-Quran. Di antaranya adalah perkataan ja'ala. Ja'ala yaj'alu ataupun fa'ala yaf'alu. Ja'ala yaj'alu bermakna menjadikan, fa'ala yaf'alu berbuat ataupun melakukan, kafara yakfuru kafir ataupun kufur ataupun mengingkari, zakara yadhkuru mengingat, mengingati ataupun berzikir ataupun menyebutkan. Sekarang kita sampai kepada perkataan khalaqa yakhluqu. Alright. Khalaqa yakhluqu ni merupakan perkataan yang banyak disebutkan juga dalam Al-Quran, bahkan dia disebutkan secara berulang kali. Ya. Perkataan khalaqa makna dia adalah menciptakan, ya, menciptakan. Ini merupakan kata fi'il, ya. Khalaqa disebut fi'il madhi mengikut wazan fa'alah. Khalaqa dia telah menciptakan. Ini kata madhi dia. Ya. Jadi khalaqa ni cara menterjemahkannya adalah dia telah menciptakan. Dia telah menciptakan. Khalaqa dia telah menciptakan. Yakhluqu dia sedang ataupun akan menciptakan. Ya. Jadi yakhluqu adalah fi'il mudhari. Ya. Khalaqa ni dia adalah fi'il madhi, yakhluqu ni adalah fi'il mudhari. Setiap fi'il mudhari dia diawali oleh huruf mudhara'ah, huruf mudhari. Huruf mudhari di sini adalah huruf ya. Yakhluqu. Mana-mana kata fi'il yang diawali oleh huruf mudhara'ah, huruf ya ataupun huruf ta ataupun huruf hamzah ataupun huruf nun, diawali oleh 4 huruf tersebut ataupun salah satu daripada huruf tersebut, maka kata kerja tersebut disebut fi'il mudhari. Jadi di sini yakhluqu ni disebut fi'il mudhari mengikut wazan fa'ala yaf'ulu. Jadi khalaqa ni wazan dia adalah fa'alah. Yakhluqu wazan dia, acuan dia, wazan dia adalah yaf'ulu. Yaf'ulu. Acuan dia, wazan dia, yaf'ulu. Banyak nih perkataan khalaqa yakhluqu ni disebutkan dalam Al-Quran. Walaupun dia tidak hanya menyebutkan khalaqah ataupun yakhluqu. Ada yang khalaqu, ada yang khalqullah. Jadi banyak perkataan-perkataan, ya, perkataan-perkataan ataupun bentuk lain daripada khalaqa ni yang disebutkan dalam Al-Quran. Nanti kita akan praktek insyaAllah ta'ala. Salah satunya disebutkan dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-12. Tengok ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sebelumnya, kalau kita terjumpa dengan perkataan khalaqah, contoh kita lupa makna dia lah. Contoh kita lupa makna khalaqah ni apa? Kita mesti ingat perkataan makhluk.
Kita mesti ingat perkataan makhluk. Makhluk ni dalam bahasa Melayu. Makhluk. Diambil ataupun diserap daripada bahasa Arab. Makhlukun kan. Makhlukun. So kalau kita tiba-tiba kita tak ingat ataupun terlupa apa mana khalaqah ni, yakhluqu ni apa. Kita ingat perkataan makhluk ni. Makhluk tu apa? Makhluk tu adalah ciptaan kan. Ciptaan. So maknanya khalaqa ni makna dia adalah mencipta. Yakhluqu sedang mencipta. Macam tu. Kalau kita terlupa perkataan khalaqa. Tapi khalaqa ni insya-Allah semua dah faham lah. Melainkan bagi orang yang baru belajar ataupun mendengar perkataan ni. Mungkin dia macam asing lah sikit lah. Khalaqa tu apa. Tapi kalau kita teringat perkataan makhluk. Khalaqa tu maknanya adalah menciptakan. Memakhlukkan. Menciptakan. Baik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Fokus kita di sini adalah khalaqtani. Kan? Kalau dia berkata, dia berfirman, siapa yang berfirman? Tentunya Allah lah. Dia berkata, dia berfirman, ma mana'aka. Ini berfirman ataupun berkata kepada iblis. Sebagaimana disebutkan pada ayat sebelumnya, bahwa malaikat itu ketika disuruh ataupun diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersujud kepada Nabi Adam, mereka tidak bertanya, dia terus bersujud. Mereka ini terus bersujud karena dari saking tunduknya kepada perintah Allah. Tetapi satu makhluk yang tidak tunduk, yaitu iblis. Mereka tidak mau sujud karena mereka ini adalah makhluk yang sangat sombong. Sehingga Allah bertanya kepada mereka, "Ma mana'aka alla tasjuda id amartu?" Padahal mereka ini berada di surga. Ma mana'aka? Apakah yang menghalangi kamu? Mana ini merupakan fi'il madhi. Makna dia adalah menghalangi ataupun melarang. Ya. Makna ini dia adalah fi'il madhi. Maknanya adalah melarang ataupun mencegah. Mana dia telah mencegah, fi'il mudhari' dia yamna'u sedang mencegah. Jadi ini penjelasannya sama dengan khalaqa yakhluqu ni. Ya. Cuman mana yamna'u ni dia mengikut wazan fa'ala yaf'aluh, bukan yaf'uluh, tetapi yaf'aluh. Fi'il mudhari' dia yaf'aluh. Yamna'u. Maknanya mencegah ataupun menghalangi kamu alla tasjuda id amartuk, untuk bersujud kepada Adam. Ya, untuk bersujud kepada Adam di waktu aku menyuruhmu. Id amartuk. Tasjud ini makna dia adalah bersujud. Fi'il madhi dia sajadah. Ini akan dijelaskan nanti. Sajada yasjudu. Sajada dia telah bersujud. Yasjudu dia sedang ataupun akan bersujud. Ini juga disebut fi'il mudhari, tasjudu. Cuman huruf mudhari dia adalah huruf ta yang bermakna kamu. Menunjukkan mukhatab. Menunjukkan kepada sesuatu yang kita ajak berseimbang ataupun berbicara, pun bercakap. Allah tasjud, untuk bersujud. Iz amartuk, tatkala ataupun di waktu aku menyuruh kamu. Jadi Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada iblis ini, kenapa kamu tidak mau sujud? Why? Ya? Apa alasan kamu? Apa sebabnya kamu nih tidak mau mematuhi perintahku? Aku kata kepada kamu kau sujud kepada Adam, tapi kamu enggan, tidak mau. Padahal semua malaikat yang ada di dalam surga itu sujud kepada Nabi Adam. Tetapi kenapa kamu? Allah bertanya kepada mereka. Coba perhatikan nih. Kalau bagi kita yang jeli, yang sangat teliti dengan perkataan nih, coba nih. Secara terjemahan nih kan, kalau kita tengok kan, secara terjemahan nih dia diterjemahkan macam nih. Apakah yang menghalangi engkau? Ma mana'aka? Apakah yang menghalangi engkau? Nih. Apakah yang menghalangi engkau? Alla tasjudah, untuk bersujud kepada Adam. Tengok nih. Ada la di sini kan? Kita tahu la di sini biasanya
Kalau ada la sebelum fi'il sebelum fi'il mudhari, ada dua kemungkinan kan? Sama ada la itu adalah la nafi ataupun la nahi, kan? La nafi la yang bermakna tidak, la nahi yang bermakna melarang, jangan. Di sini alla tasjud, untuk tidak bersujud. Sepatutnya macam itu kan cara menterjemahkan kan? Cuma di sini dia diterjemahkan untuk bersujud kepada Adam. Di sini adalah nafi. Kenapa dia diartikan bersujud? Kenapa bukan tidak bersujud kan? Sepatutnya macam ni. Apakah yang menghalangi engkau untuk tidak bersujud? Apa yang menghalangi engkau untuk tidak bersujud? Tetapi terjemahan dia, apa yang menghalangi engkau untuk bersujud kepada Adam? Kalau kita takut kita sewaktu-waktu kita ditanya, kenapa di sini maknanya bukan negatif? Kenapa makna di sini adalah positif kan? Bersujud, bukan tidak bersujud. Jawaban dia ulama Busrah mengatakan la di sini adalah la zaidah. Zaidah. La di sini adalah la zaidah. La zaidah itu hanya la yang menjadi tambahan saja. Maksudnya la tersebut bukan la nafi, bukan la yang bermakna nafi, tidak. Itu la zaidah. Salah satu perkataan ulama macam itulah. Oke. Baik. Apa jawaban iblis setelah ditanya kenapa mereka tidak mau sujud? Qala, dia menjawab. Iblis menjawab, ana khairun minhu, aku, isim dhamir, aku khairun, lebih baik, minhu, daripada Adam. Ana ini adalah perkataan iblis. Ana, aku. Tapi ini bukan menunjukkan satu orang je. Ana, aku. Khairun, lebih baik. Khairun ini lebih baik. Maksudnya lebih baik itu dalam tafsiran disebutkan lebih kuat, kemudian lebih agung. Ini maksud khairun. Dalam tafsiran itu disebutkan dalam tafsir Tabari atau Ibnu Katsir, kalau tak silap, khairun ini lebih kuat, lebih mengagungkan. Menku daripadanya, ya, daripada Adam, khalaqtani, ini fokus kita. Khalaqta merupakan fi'il madhi, ya, mengikut wazan fa'alta. Ini setelah ditasrif. Asal dia khalaqa kan. Setelah ditasrif, seperti mana yang sudah kita pelajari bersama tasrifan sebelum kelas-kelas sebelum ni. Khalaqta. Apabila khalaqa bertemu dengan isim dhamir mukhatab, yaitu ta, maka dia ada perubahan. Dia tak disebut lagi khalaqa. Tetapi khalaqa ni huruf akhirnya ni baris dia disukunkan menjadi khalaqata. Dan ini disambung. Khalaqata, engkau ataupun kamu telah mencipta. Ini makna lain, bukan dia yang mencipta ni kalau khalaqta, tetapi maknanya kamu telah mencipta. Kalau kepada Allah, engkau telah mencipta. Jadi di sini fi'il madhi dia dipertemukan dengan dhamir mukhatab, dengan dhamir yang bermakna kamu ataupun kau. Khalaqta, engkau telah mencipta. Ni aku, ni isim dhamir. Ni aku. Ni aku, engkau telah mencipta aku dari apa? Min narin, daripada api. Ini bukan daripada api neraka ya. Sebab narin ni, narin yang ada dalam Al-Quran ni kebanyakan dia ya bermakna api neraka. Cuma narin di sini makna dia adalah api. Min narin, daripada api. Wa khalaqtahu. Jadi jawaban iblis ni, kenapa kamu tidak mau bersujud kepada Adam tatkala aku memerintahkan kamu untuk bersujud kepada dia, kata Allah. Jadi jawaban iblis ni dia logis. Macam mana aku mau sujud kepada Adam? Sedangkan aku ini adalah diciptakan dari sesuatu yang lebih agung, yang lebih kuat. Apa dia? Api. Kalau kita bandingkan, compare antara api dengan tanah, mana dia yang lebih dahsyat? Mana yang lebih kuat? Tentunya api. Bahkan jika tanah dibakar, dia akan menjadi hancur. Inilah penyebab
Iblis enggan, tidak mau melakukan ataupun tidak mau bersujud kepada Adam. Macam mana aku nak sujud kepada Adam? Ha? Aku ni adalah makhluk yang diciptakan dari api. Aku ni adalah salah satu makhluk yang kuat. Kan? Sifat iblis macam tu. Ini banyak sekarang manusia-manusia yang mempunyai sifat-sifat iblis macam tu banyak sekarang. Mereka ni yang mempunyai kuasaan, harta, sering meremehkan orang yang lebih rendah. Orang yang miskin diremehkan. Ini adalah salah satu daripada ciri-ciri ataupun sifat iblis. Minarin daripada neraka, daripada api, wa khalaqatahu. Ini kita jumpa lagi dengan perkataan khalaqah, tapi bentuk dia sudah lain. Bentuk dia sudah lain daripada khalaqah. Dia khalaqatah. Sama dengan penjelasan dia dengan khalaqatani. Cuman di sini khalaqta, engkau telah mencipta hu-nya ataupun dia. Wa khalaqtahu, di sini adalah isim dhamir merujuk kepada Adam. Wa khalaqtahu, dan engkau telah menciptanya Adam dari apakah? Min tinin, daripada tanah. Min tinin, daripada tanah. Macam mana aku nak sujud kepada Adam, wahai Rabb, wahai Allah, sedangkan aku ni adalah makhluk yang lebih agung daripada dia. Makhluk yang lebih kuat kerana aku diciptakan dari api. Sedangkan Adam diciptakan dari tanah. Tak mau aku. Tak mau sujud. Ini perkataan iblis. Jadi khalaqa yakhluqu. Jadi dalam Al-Quran itu tidak hanya disebutkan khalaqa yakhluqu. Khalaqa yakhluqu yang disebutkan dalam Al-Quran itu adalah pelbagai. Ada bentuk lain. Ada bentuk isim fa'il, ada bentuk masdar, macam tu. Ada khalaqu, ada khalqu, apa lagi, dan sebagainya. Kita akan cari nanti ya dalam Al-Quran. Jadi khalaqa yakhluqu, telah menciptakan. Oke, baik. Coba kita terus berlatih je lah. Berlatih dalam Al-Quran, silahkan cari perkataan khalaqa yakhluqu ataupun perkataan yang sudah berbentuk yang sudah ada perubahan bentuk daripada khalaqu. Sama ada dia sudah berubah kepada bentuk masdar ke ataupun isim fa'il dan sebagainya. Oke, tafadhal. Silakan. Sudah ada contoh? Ini ada dalam surah An-Nahl ayat yang ke-48. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Awalam yarau ila ma khalaqallahu min syai'. Tengok ni. Awalam yarau. Tidakkah mereka melihat ataupun memperhatikan? Ya, melihat ataupun memperhatikan. Ila ma khalaqallahu min syai'in. Ya, sesuatu benda yang diciptakan Allah. Ma khalaqallahu, yang diciptakan oleh Allah. Berarti khalaqa di sini adalah fi'il madhi. Ya, Allahu adalah fa'il dia ataupun subjek dia. Oke, silakan kalau ada. Al-Isra ayat 99. Berapa? Ayat? 99. Surah apa tu? Al-Isra. Al-Isra ayat 99. Okey. Tafadhali iqra'i. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Awalam yarau anna Allaha allazi khalaqas samawati wal ardh. Okey. Coba sambung. Khalaqas samawati wal ardh qadirun ala an yakhluqa mislahum. Okey, alright, cukup. Okey, berarti di sini perkataan khalaqa and yakhluqu, kan? Betul tak? Ya. Yes. Khalaqa di sini disebut fi'il apa? Fi'il madhi. Fi'il madhi. Okey, khalaqas samawati, apa maksud dia? Khalaqas samawati. Maknanya Allah telah menciptakan langit dan bumi. Ya, langit dan bumi. Okey. Sedangkan ayakhluqa mislakum. Di sini adalah fi'il apa? Madhi ke mudhari? Mudhari.
Yes, mudhari. Sebab dia ada huruf mudhari yaitu huruf ya. Okey. Qadirun ala an yakhluqa mithlahum, mampu untuk menciptakan yang serupa dengan mereka. Okey, alright, masya-Allah, tabarakallah. Okey, silakan itu je kasih tanda ya. Okey, yang lain tafadhal, mungkin ada contoh lagi yang nak di-share perkataan khalaqa ataupun yang sudah ada perubahan bentuk. An-Nahl ayat 17. An-Nahl ayat yang ke-17. Tafadhal iqra ya Syekh. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Yes, afaman yakhluqu kaman la itu muka surat berapa? Ayat 17. Ayat 17 ya. Okey, ayat 17. Okey, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Ini ada dua perkataan ya. Yakhluqu dengan la yakhluqu. Ini apa perbezaan nih? Yakhluqu dengan la yakhluqu. Tahu tak? Boleh jelaskan apa perbezaan dia? Yakhluqu fi'il mudhari'. Okey. La yakhluqu fi'il nafi. Fi'il betul kan fi'il nahi. Tapi dia baris dia yakhluqu bukan yakhluq. Yakhluqu dia jamak. Jamak. Okey. Yakhluqu yang pertama adalah fi'il mudhari'. La yakhluqu yang kedua juga fi'il mudhari'. Cuma beza dia, fi'il mudhari' yang kedua ni diawali oleh la nafi. Bukan la nahi. La nafi. Jadi yakhluqu yang pertama dia mencipta. Kalau kita bacakan terjemahan dia, maka apakah Allah yang menciptakan sama dengan yang tidak menciptakan? Jadi yang pertama yakhluqu bermakna menciptakan. Yang kedua la yakhluqu tidak menciptakan. Okey. Fadhal. Ada lagi tak? Coba tu perhatikan. Ayat yang ke-20. Masih lagi dalam surah An-Nahl. وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ. Tengok ni. لَا يَخْلُقُونَ. Yakhluquna ni apa kira-kira ni? Ni disebut fi'il apa? Dia yang tahu tak? Surah An-Nahl ayat yang ke-20. La yakhluquna syai'an wa hum yukhlaqun. Fi'il nafi. Yes, la nafi di sini ya. La nafi. Okey, yakhluquna ini disebut fi'il apa? Yakhluqu fi'il mudhari' jamak. Yes, fi'il mudhari' menunjukkan jamak. La yakhluquna ya. La yakhluquna. Kenapa dia disebut menunjukkan jamak? Kenapa? Yakhluqu ada waw nun itu jamak. Ada waw dan nun. La yakhluqu dia tidak mencipta. Kalau la yakhluquna mereka tidak mencipta. Wa hum yukhlaqun. Wa hum yukhlaqun. Alright. Dan mereka diciptakan. Diciptakan. Menciptakan dan diciptakan ni tak sama. Dalam ilmu nahwu kalau menciptakan ni disebut fi'il mudhari' mabni fa'il. Kalau yukhlaqun disebut fi'il mudhari' mabni majhul. Mabni majhul. Diciptakan. Tak disebutkan fa'il dia. Okey, ada lagi tak contoh? Daripada perkataan khalaqa, yakhluqu dan yang lainnya. Ustaz, surah Al-Falaq, min syarri ma khalaq. Yes, min syarri ma khalaq. Itu apa maksudnya? Min syarri ma khalaq. Apa terjemahan dia? Min syarri ma khalaq. Daripada kejahatan Yang makhluk yang diciptakan. yes. Alright, okay. Min syarri ma khalaq, daripada kejahatan makhluk yang dia ciptakan. Masya-Allah. Jadi khalaq ni disebut fi'il apa ni? Madhi ke mudhari' di sini? Madhi. Madhi. Alright. Okay, silakan. Ada contoh lagi? Khalaqa. Okay, apa kita sambung dulu ya. Okay.
Kalimat berikutnya yang sering diulangi dalam Al-Quran yaitu nazara yanzuru. Ini kata kerja juga. Nazara fi'il madhi, yanzuru fi'il mudhari. Nazara dia telah melihat, yanzuru dia sedang ataupun akan melihat. Nazara yanzuru. Ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Walaupun kalimatnya tak sama. Ya, walaupun kalimatnya tak sama. Yang banyak ni afala yanzurun. Banyak afala yanzurun. Tidakkah mereka memperhatikan? Jadi makna dia antaranya adalah melihat and memperhatikan. Memperhatikan. Kebanyakannya makna memperhatikan daripada melihat. Afala yanzuruna, tidakkah mereka melihat ataupun memperhatikan? Ini salah satu dia yanzurun. Ada lagi unzuru. Fantadhi unzuru. Unzuru ada tak? Tengok nantilah. Memperhatikan. Lagi unzur, ada perkataan unzur dalam bentuk fi'il amar. Kalau tak silap ada insya-Allah. Boleh cari nanti. Jadi nazar yang duru makna dia adalah melihat ataupun memperhatikan. Ini memperhatikan dengan betul-betul. Memperhatikan dengan mata, dengan fikiran, itu nazar. Itu nazar yang duru. Oke. Nazar yang duru, contoh dia disebutkan dalam surah Qaf ayat yang ke-6. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. أفلم ينظروا, ini fokus kita. Afalam yanzuru, makna dia maka apakah mereka tidak melihat ataupun memperhatikan? Tidakkah mereka memperhatikan? Afalam yanzuru, kita boleh terjemahkan macam itu. Tidakkah mereka memperhatikan? Tidakkah mereka melihat? Kalau tak nak banyak-banyak perkataan macam tu lagi okey. Ya, jadi di sini fokus kita adalah yanzuru. Asal dia yanzuruna kan? Asal dia yanzuruna. Yanzuruna. Huruf akhir dia ada waw dan nun. Yanzuru dia telah melihat. Yanzuruna mereka semua telah melihat. Mereka semua sedang melihat. Okey, ada yanzuruna. Asal dia ada waw dan nun. Okey, sekarang pada perkataan afalam yanzuru, nun ni dihilangkan. Nun ni dihilangkan. Kenapa dia dihilangkan? Sebab di sini ada lam. Lam huruf jazam. Lam huruf nafi dan huruf jazam. Jika fi'il mudhari, jika fi'il mudhari yang diakhirkan oleh waw dan nun ataupun alif dan nun, ya, jika saya ulangi lagi, jika fi'il mudhari yang diakhirkan oleh waw dan nun ataupun alif dan nun kemudian dimasuki oleh huruf lam ni, maka nun ni dihilangkan. Asal dia yanzuruna. Karena dimasuki oleh lam, nun ni dihilangkan menjadi yanzuru. Maknanya mereka melihat. Tetap yang dulu nih menunjukkan jamak. Cuma di sini kalimat dia sudah menjadi negatif. Bermakna tidak. Afalam yanzuru. Adakah mereka tidak melihat? Tidakkah mereka itu melihat? Siapa yang dimaksud mereka di sini? Yang dimaksud mereka di sini adalah orang-orang yang mendustakan hari kebangkitan. Silakan dicatat. Kalau nak dicatat. Ila sama'i, ke langit.
Ila samai, ke langit. Ini untuk menunjukkan bukti kekuasaan dan keagungan kebesaran Allah Azza wa Jalla. Ila samai, ke langit, fauqahum, yang berada di atas mereka. Fauqa ni di atas, ini sudah dijelaskan. Fauqahum, di atas mereka. Kaifa banainaha, kaifa bagaimana. Kaifa ni dia adalah kalimat pertanyaan. Kalimat soalan. Istifham. Kaifa bagaimana. Banainaha, kami meninggikannya atau membangunnya. Banainaha, kami ini membangunnya atau meninggikannya. Banaina. Ini merupakan fi'il mudhari, fi'il madhi dari perkataan bana yabni. Bana dia telah membangun, yabni dia akan membangun. Bana ni apabila dipertemukan dengan dhamir mutakallim. Dhamir mutakallim mu'azzim nafsa ataupun mutakallim al-ghair, maka huruf ya ni disukunkan menjadi banaina. Kami membangun, kami meninggikan. Ha, langit itu. Ha di sini merujuk kepada as-sama. Isim dhamir ha, isim dhamir ni dia merujuk kepada as-sama. Wa zayyana, dan menghiasinya. Zayyana wa zayyana. Perkataan zayyana ni makna dia adalah menghiasi. Ini pun juga disebut fi'il madhi. Mengikut wazan fa'alna. Zayyana. Jadi pada zayyana yuzayyinu. Zayyana dia telah menghiasi, yuzayyinu dia akan menghiasi. Apabila dipertemukan dengan nom dhamir mutakallim mu'azzim nafsah ataupun mutakallim al-ghair, maka dia menjadi zayyanna. Kami menghiasi, hanya dia merujuk kepada as-sama. Wa ma laka min furuj, dan itu tidak, dan langit itu tidak mempunyai retak-retak sedikit pun. Masya Allah. Furuj ini makna dia adalah retak sedikit pun. Jadi fokus kita di sini adalah yanzuru kan. Jadi ayat ini ditunjukkan kepada orang-orang yang mendustakan hari kebangkitan. Siapa mereka? Tentunya orang-orang kafir. Orang-orang kafir. Jadi orang-orang kafir ni dia mendustakan hari kebangkitan, hari kiamat. Nah, untuk menunjukkan bahwa hari kiamat, hari kebangkitan itu memang ada, di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan kepada mereka orang-orang kafir nih. Jika mereka tidak percaya kepada hari kebangkitan, mengapa mereka tidak memperhatikan? Mengapa mereka ini tidak berpikir, tidak menggunakan akal mereka terhadap langit yang aku bangun tanpa tiang, ya, yang aku hiasi dengan bintang-bintang itu, dia tidak pernah retak sedikit pun, bahkan tidak jatuh. Dibayangkan kalau kita tengok langit tu kan, langit ini tidak ada tiang. Kalau kita tengok, tak ada tiang, tak ada semen, tak ada tak ada wire dan sebagainya. Cuma dia kuat, boleh melindungi kita. Ada matahari lagi, ada nujum bintang-bintang, ada awan, ada hujan, masya Allah. Begitu beratnya. Tetapi dia kokoh berada di atas kita. Nah, kalau orang-orang kafir betul-betul memerhatikan tentang kekuasaan Allah nih, maka mereka itu akan mempercayai tentang hari kebangkitan. Makanya mereka di sini, ya, seakan-akan Allah Subhanahu wa taala nih dia merasa takjub kepada orang-orang kafir nih. Kenapa mereka sampai tidak mau beriman? Padahal aku bangun langit nih kokoh. Tidak pernah retak, tidak pernah goyang, tidak pernah bergerak sedikit pun. Dia kokoh berdiri. Insyaallah. Wa ma laha min furuj, dan dia tidak pernah retak sedikit pun. Ini menunjukkan betapa kuasanya Allah Azza wa Jalla. Alright, jadi di sini nazara yanzuru. Kalau kita cari contoh dia dalam Al-Qur'an. Ada yang sudah menemukan contohnya tak dalam Al-Quran? Perkataan nazara yanzuru ataupun perkataan yang sudah mengalami perubahan. Perubahan bentuk. Sama ada fi'il mudhari ataupun fi'il madhi. Dipersilakan. Silakan boleh share. Surah Mudaththir. At-Taubah. At-Taubah. Okay. Ayat 127.
At-Taubah ayat 127. Tafadhali iqra'i. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض. Yes. Okay, alright. Wa idza ma unzilat suratun nazara ba'dukum ila ba'd. Apa maksud dia? 127. Dan apabila diturunkan suatu surah, ya, wa idza ma unzilat suratun nazara ba'dukum ila ba'din. Ya, mereka saling berpandangan sesama mereka. Di sini makna dia adalah berpandangan. Ya, nazar ni makna dia adalah berpandangan, saling melihat, berpandangan. Nah, kalau mereka diturunkan suatu ayat, suatu surah, mereka saling melihat satu sama lain, berpandangan. Nah, jadi bukan memperhatikan ataupun boleh melihat juga. Cuman yang sesuai dengan terjemahan ini memang berpandangan, bukan memperhatikan. Kalau memperhatikan nih dia lebih tegas lagi kalimat dia. Nah, untuk menterjemahkan seperti itu. Nah, jadi di sini nazara ba'dukum ila ba'din. Oke, nazara di sini berarti fi'il madhi. Makna dia adalah berpandangan ataupun melihat. Oke? Tadi surah apa tadi? Al-Mudaththir. Ya Ustaz, surah Mudaththir ayat 21. Al-Mudaththir. Kum fa'anzir, right? Bukan, summa nazar. Oh yes, summa nazar. Surah Al-Mudaththir. Muka surah berapa tu? 576. 576. Okey, 576. Okey. Ayat berapa tadi tu? Ayat 21. Yes, ayat yang ke-21. Ayat yang ke-21, summa nazar. Summa abasa wa basar. Summa adbara wastakbaru. Ayat yang ke-21. Kemudian dia merenung memikir, ya. Summa nazar. Alright. Oke, perkataan nazar di sini. Nazar di sini sebab dia mengikut dengan terjemahan ataupun tafsir maknawi, makna di sini adalah memikirkan ataupun berfikir. Jadi di sini tak boleh diterjemahkan melihat. Jadi terjemahan dia nazar. Jadi nazar itu mempunyai beberapa makna: memperhatikan, melihat, berpandangan, kemudian dia memikirkan. Nah, ini memikirkan. Termasuk dalam ayat surah Qaf ni, ayat yang ke-6 ni yang dimaksud melihat di sini adalah berfikir. Tidakkah mereka itu berfikir? Afala yanzurun? Afalam yanzuru? Yes. Jadi dia ada beberapa makna. Memikirkan, memandang, melihat, memperhatikan. Ini macam mana kita cara menterjemahkan, sesuaikan dengan keadaan kalimatnya. Konteks ayat itu macam mana. Tapi ala kulli hal, memperhatikan, melihat, berpandangan, memikir ni, dia lebih kurang sama. Berkaitan satu sama lain. Jadi summa nazar, ayat yang ke-21, ayat yang ke surah Al-Mudaththir. Okey. Ada lagi? Perkataan nazara ataupun yang sudah berubah bentuk? Surah Al-Ghasyiyah. Surah Al-Ghasyiyah. Betul? Ya. Yes, Al-Ghasyiyah ayat yang ke berapa? Ayat yang ke-17. Ayat yang ke-17. Tafadhal iqra. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Yes, betul sekali. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Kaifa khuliqat. Afala yanzuruna, tidakkah mereka memperhatikan ataupun berfikir? Ya, coba saya tengok terjemahan ayat yang ke-17. Apa di sini terjemahan dia? Maka tidakkah mereka memperhatikan? Oh, di sini terjemahkan memperhatikan, ya. Kaif ilal ibili kaifa khuliqat, bagaimana unta itu diciptakan? Bagaimana diciptakan seekor unta?
Jadi di sini perkataan khuliqat. Ini fi'il mudhari kah fi'il madhi? Fi'il madhi. Yes, fi'il madhi. Oke, di sini khuliqani fi'il madhi. Dia keadaannya maklum ke ataupun majhul? Majhul. Majhul. Betul sekali. Jadi di sini khuliqani diciptakan. Bukan menciptakan, tetapi diciptakan. Ini yang disebut fi'il madhi mabni majhul. Maksud dia adalah fi'il madhi yang tidak disebutkan fa'ilnya. Khuliqat, diciptakan. Kalau disebutkan fa'ilnya menciptakan. Dia menciptakan. Nah, itu disebut fi'il madhi mabni ma'lum. Di sini ada penambahan ta'ut ta'nis. Ta'nis kan, tengok tu. Dalam ayat yang ke-17 tu, khuliqat, dia diciptakan. Di sini ada ta'ut ta'nis untuk menunjukkan mu'annas. Untuk menunjukkan mu'annas. Sebab yang dimaksud dicipta di sini adalah al-ibil. Dan al-ibil itu merupakan kalimat mu'annas. Jadi di sini ada ta'ut ta'nis. Tak mu'annas. Tak perempuan. Oke, Masya Allah. Ada lagi tak? Ini surah Al-A'la ayat yang kedua. Alladhi khalaqa fasawwa. Yang mencipta kemudian dia menyempurnakan. Ini banyak nih. Oke, dalam surah At-Tariq ayat yang kelima. Falyanzuril insanu. Oke. Sorry. Ayat yang ke berapa tadi? Ayat yang ke-17 ini saya jelaskan tentang khuliqat ya. Sorry. Maksud yang ayat yang ke-17 tadi surah Al-Ghasyiyah ni afala yanzuruna. Kenapa saya jelaskan khuliqat? Kenapa tak tegur tadi ya? Bukan khuliqat yang saya harus jelaskan ni, yang harus saya jelaskan adalah afala yanzuruna. Afala yanzuruna maksud dia tidakkah mereka itu memperhatikan. Jadi di sini yanzuruna adalah fi'il mudhari ya. Fi'il mudhari menunjukkan jamak karena dia diakhirkan oleh waw dan nun. Yanzuruna mereka melihat. Nah, setelah dimasuki oleh la nafi, maka dia menjadi afala yanzuruna. Tidakkah mereka memperhatikan? Tidakkah mereka melihat? Nah, coba lagi surah At-Tariq ayat yang kelima. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Falyanzur. Maka hendaklah manusia itu memperhatikan. Ya, mimma khuliq, daripada apakah dia diciptakan. Di sini perkataan falyanzur ya. Nah, berarti di sini falyanzur, saya tulis di sini. Falyanzur. Asal dia yang duruh, kan? Asal dia yang duruh. Baris dia adalah dhamma. Baris dia adalah hadapan. Cuman di sini karena ada lam amar, ini disebut lam amar nih. Fal nih, lam nih disebut lam amar. Lam amar itu maksud dia lam yang bermakna menyuruh, memerintah. Lam amar. Nah, jadi lam di sini yang terdapat dalam perkataan falyanzur nih lam amar. Falyanzur. Hendaklah dia memperhatikan. Ya, hendaklah dia memperhatikan. Dan di sini yanzur adalah fi'il mudhari mabni ma'lum. Mabni ma'lum yang disebutkan fa'il dia. Mana fa'il dia? Al-insan. Oke, kita sambung dulu ya. Kita ambil satu, habiskan satu. Oke, kemudian yang ketiga adalah razaqa yarzuqu. Wah, ini mudah aja. Senang je kalimat ni. Sebab razaqa yarzuqu ni ya, lebih kurang dia bahasa Melayu. Rizqi. Perkataan rezeki kan, rezeki dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab rizqun. Merupakan masdar kepada razaqa. Razaqa yarzuqu rizqan. Kemudian dalam bahasa Melayu disebut rezeki. Rezeki. Oke, kalau kita terjumpa dengan perkataan razaqa yarzuqu. Razaqa apa makna dia? Rizki.
Berarti memberikan rezeki. Razaqa adalah fi'il madhi. Dia telah memberi rezeki. Yarzuqu fi'il mudhari. Dia sedang ataupun akan memberi rezeki. Jadi razaqa fi'il madhi, yarzuqu fi'il mudhari. Banyak disebutkan dalam Al-Quran ini perkataan razaqa yarzuqu. Cuma bukan hanya perkataan razaqa yarzuqu yang disebutkan. Banyak perkataan lain, bentuk lain yang disebutkan dalam Al-Quran. Seperti razaqana, kan? Razaqnahum. Kemudian yarzuqu man yasha. Ruziqna. Apa lagi? Yarzuquku. Banyak disebutkan dalam Al-Quran. Contoh dia perkataan razaqah. Dalam surah Al-Ma'idah ayat yang ke-88. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiban. Wattaqullaha alladzi antum bihi mu'minun. Wa kulu, dan makanlah. Ini adalah fi'il amar, ya. Kulu ini adalah fi'il amar menunjukkan orang ramai. Kul, bentuk mufradnya kul. Kul, makanlah. Bentuk musanna, bentuk kedua kula. Bentuk jamak kulu. Ini adalah fi'il amar, kata sulhan. Wa kulu, dan makanlah. Apa yang disuruh makan? Mimma razaqakumullah, dari rezeki yang Allah telah rezekikan kepada kamu. Ini terjemahan dia. Daripada rezeki ataupun sesuatu yang Allah telah rezekikan. Razaqakumullah. Nah, tengok nih. Perkataan razaqah di sini ya, utuh 3 huruf. Razaqah. Tidak berubah bentuk dia. Ya, razaqah. Ini adalah fi'il madhi. Memberi rezeki ataupun merezekikan. Ya, ini disebut fi'il madhi mabni ma'lum. Disebut fi'il madhi yang fa'ilnya disebutkan. Yang fa'ilnya diketahui. Mana fa'il dia? Allahu. Siapa yang memberi rezeki? Allahu Allah. Ini disebut fi'il madhi mabni ma'lum. Ya. Halalan yang halal. Thayyiban, lagi baik. Jadi di sini ada 2 perkataan. Halal yang pertama, yang halal. Yang kita makan adalah halal. Yang kedua, lagi baik. Ada yang halal tapi dia tak baik. Jangan makan. Yang disuruh makan oleh Allah adalah yang halal lagi baik. Kedua-duanya adalah baik dan menyehatkan bagi tubuh. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiban. Selama rezeki yang diberikan oleh Allah itu adalah halal, maka kita boleh makan. Selama rezeki yang diberikan oleh Allah itu adalah baik, maka kita boleh makan. Wattaqullaha alladzi antum bihi mu'minun. Wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Alladzi antum bihi, yang kepadanya sahaja mu'minun, kamu orang-orang beriman. Yang kepadanya sahaja kamu orang-orang beriman. Wattaqullaha alladzi antum bihi mu'minun, yang kepadanya sahaja kamu orang-orang beriman. Ataupun yang kepadanya saja kamu mengimani ataupun mempercayai ataupun beriman. Yang kepadanya saja kamu orang-orang yang beriman. Oke, jadi di sini perkataan ar-razaq ya, jelas makna dia adalah memberikan rezeki. Memberikan rezeki. Oke, coba kita perhatikan ataupun cari dalam Al-Qur'an perkataan ar-razaq ataupun yarzuqu ataupun perkataan ar-razaq yang sudah berbentuk kepada sigat lain. Dipersilakan. Ada tak? Mesti ada. Surah Mulk ayat yang ke-21. Surah Al-Mulk ayat yang ke-21. Tafadhali iqra'i. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah. Yes.
Amman hadzal ladzi yarzuqukum. Muka surat berapa tu? 563. 563. Okey, sekejap ya. 563. Okey. Ayat yang berapa tadi? 21. Okey, ayat yang ke-21. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah. Masya-Allah. Ayat yang ke-21. Amman hadzal ladzi, atau siapakah yang dapat memberimu rizki? Yarzuqukum. Berarti yarzuqu ni dia disebut fi'il apa? Mudhari'. Yes, fi'il mudhari'. Sebab dia ada huruf mudhari', huruf iya ya. Okey. Amman hadzal ladzi yarzuqukum, atau siapakah yang dapat memberimu rezeki? Yarzuqukum, yang memberimu rezeki. Kemudian lagi in amsaka rizqah. Ya, in amsaka rizqah. Jika dia menahan rezekinya. Amsaka makna dia menahan. Okey. Perkataan rizqah di sini, rizqahu. Saya tulis di sini ya. Rizqahu. Ini makna dia adalah rezeki. Ini bentuk masdar daripada perkataan ar-razaqa yarzuqu rizqan. Seperti mana yang sudah dijelaskan tadi. Kemudian perkataan rizqah di sini dimudhafkan kepada isim dhamir. Hu, rizqinya. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah. Yang menahan rezekinya. Okey, ada lagi tak? Perkataan razaqah ataupun yang lainnya. Surah Asyura. Surah Asyura. Asyura. Asyura ayat 19. Ayat yang ke-6, Ayat 19. 19. Tafadhal iqra. Allahu latifum bi ibadi. Yarzuqu man yasha. Okey. Wallahu qawiyyul aziz. Yarzuqu man yasha. Yarzuqu tu disebut fi'il apa? Yarzuqu tu fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Alright. Okey. Okey, coba kita surah At-Talaq ayat yang ke-11. Surah At-Talaq ayat yang ke-11. Qad ahsanallahu lahu rizqa. Yang bermaksud sesungguhnya Allah telah mengurniakan kepadanya sebaik-baik pemberian. Rizqan sebaik-baik pemberian ataupun rezeki. Jadi kadang-kala rizqan ini bermakna pemberian ataupun rezeki. Berpulanglah macam mana nanti nak terjemahkan. Yang penting sesuaikan dengan keadaan kalimat ataupun kepada keadaan ayat. Okay, ada lagi? Oh, nak sampai ni waktunya. Okey, tak apa. Kita insya-Allah akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan insya-Allah. Muka surat 40 ya. Akhadha ya'khudhu, kharaja yakhruju, nasara yansur. Bagi yang bagi yang mempelajari tentang bagi yang baru memperdalam ilmu nahwu, memperdalam tentang perkataan-perkataan fiil, ni paling sesuai ya. Contoh-contoh ni paling sesuai untuk dihafalkan. Apatah lagi contoh-contoh ni banyak disebutkan dalam Al-Quran. Masya-Allah. Ini boleh dihafalkan. Khalaqa yakhluqu, nazara yanzuru, arzaqa yarzuqu dan sebagainya. Baik, kita sedikit masa, kita masih lagi ada sedikit masa. Kita pergi kepada memahami doa muka surat 29 surah Al-Fatihah. Kita ambil masa sekejap je. Surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah, adakah ada hadis yang menjelaskan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan doanya dalam surah Fatihah? Kalau kita tengok dalam hadis manapun tidak ada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memulakan doanya dengan surah Al-Fatihah. Tapi kenapa surah Fatihah ini diletakkan dalam doa-doa? Ya, sebab setiap kita membaca surah Fatihah itu mengandung doa. Pada ayat yang ke-6 ni, coba kita perhatikan ayat yang ke-5 dan ayat yang ke-6. Ayat yang ke-5, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada kamulah, kepada engkaulah kami
beribadah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau kami memohon. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Ini sudah mengandung doa. Setiap kita membaca surah Al-Fatihah, otomatis kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Di antaranya lagi, surah Al-Fatihah ini dia biasa dibacakan untuk meruqyah seseorang, menjampi seseorang. Jadi jika ada budak ataupun seseorang yang terkena sihir, ataupun dia terkena penyakit ain, ataupun dia panas demam, boleh diruqyah, boleh dibacakan surah Al-Fatihah itu sebagai bentuk permohonan kepada Allah Azza wa Jalla agar menghilangkan atau menyembuhkan penyakit yang dia diderita. Oke. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tak perlu, insyaAllah kita sudah tahu semuanya. Apa itu maksud Bismillahirrahmanirrahim? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Oke, Alhamdulillah. Nah, tengok tu. Silakan, walaupun antum sudah mengetahui tentang ayat ini, maknanya ke, terjemahannya ke, maksudnya ke, apa kita mengulangi lagi? Apa kita ulangi lagi? InsyaAllah kita akan tetap mendapatkan pahala. Oke, Alhamdulillah, segala puji. Alright. Di sini alhamdulillah kan? Segala puji. Padahal di sini tidak ada perkataan kullu kan? Cuman dia setelah diterjemahkan segala puji. Segala puji kan? Orang yang baru belajar bahasa Arab, sama ada dia belajar nahwu ataupun sharaf, kalau dia membaca alhamdulillah, mungkin dia akan menerjemahkan pujian. Alhamdulillah. Puji bagi Allah. Mungkin dia akan menerjemahkan seperti itu. Sebab dia melihat kepada konteksnya. Alhamdulillah kan. Dia bentuk mufradkan. Alhamdulillah. Tetapi kenapa kita dapati dalam mushaf, dalam terjemahan Al-Quran, dalam bahasa Melayu, bahasa Indonesia, alhamdulillah dia diterjemahkan segala puji. Kenapa dia ada segala ataupun semua puji? Di sini tak ada kullun, tak ada jami'un. Kenapa? Karena di sini ada alif lam. Ni sebab dia. Ada alif lam. Ini yang menyebabkan alhamdulillah diterjemahkan segala pujian. Di sini disebut berfungsi lil istighraqil jinsih. Jadi alif lam ni dia mencakup segala jenis. Maka kalau alif lam masuk kepada alhamdulillah, maka alif lam ni dia mencakup segala jenis pujian. Makanya pada perkataan alhamdulillah terjemahan dia segala puji. Nih, dia ada alif lam. Di mana alif lam ini mencakup semua jenis. Kalau masuk kepada hamduk, berarti segala jenis pujian. Itu maksud dia. Alhamdulillah segala puji lillahi bagi Allah. Coba kita tengok dalam bahasa Ibnu Katsir nanti ya. Alhamdulillah segala puji lillahi. Apa makna lillahi? Bagi Allah. Li ini adalah huruf jar. Li adalah huruf jar. Bermakna mempunyai ataupun untuk. Lillahi milik Allah. Rabbil alamin. Rabbi. Apa makna Rabbi? Rabbi yang yang mentadbir ataupun menguasai. Ya. Al-alamina, semesta alam.
Rabbil alamin, yang menguasai, yang mempunyai, yang mentadbir, yang memimpin semesta alam. Jadi perkataan Rabb ini salah satu daripada Asma'ullahil Husna. Salah satu daripada Asma'ul Husna. Rabb ini makna dia memang Tuhan. Tuhan. Allahi al-ilah Tuhan, Rabbi adalah Tuhan. Cuman Rabb ini maksud dia adalah yang mentadbir. Secara bahasa dia boleh bermakna as-sayyid, tuan ataupun pemimpin. Kemudian al-mutasarrif. Al-mutasarrif yang mentadbir, yang mengurusi. As-sayyid, al-mutasarrif, ini banyak nih. Perkataan Arab ini banyak. Nah, coba saya tengok ya dalam Asmaul Husna yang Anda tulis. Saya nak bagi tengok sikit je tentang mana Arab ni. Okay. Saya nak bagi tahu bagian pertama. Ini untuk buku Asmaul Husna nih yang Anda tulis. Tapi juz 1 dah siap tapi belum print lagi. Oke, di sini ada perkataan Arab. Coba nih secara bahasa. Dia memiliki banyak makna. Oke. Jadi perkataan Arab secara bahasa makna dia Al-Malik yang menguasai. Ini aku boleh catat. Al-Malik yang menguasai. Al-Malik. Al-Malik. Kemudiannya lagi makna Arab adalah as-sayyid. Seperti mana yang sudah disebutkan tadi. Yang memimpin. Tuan yang memimpin. Ini secara bahasa. Kemudian al-mudabbir. Al-mudabbir. Makna dia al-mudabbir. Yang mentadbir. Kemudian lagi. Al-murabbi. Al-murabbi. Al-murabbi maksud dia adalah mengasuh ataupun mendidik. Antaranya lagi al-qayyim. Ini makna dia. Antum kena tahu nih apa itu Rabb. Sebab Rabb itu selalu antum sebutkan setiap hari. Al-qayyim yang mengurus, kemudian al-mun'im. Makna dia al-mun'im yang memberi nikmat. Ini salah satu makna yang terkandung dalam Arab. Al-Malik yang menguasai, yang memiliki, As-Sayyid yang memimpin, Al-Mudabbir yang mentadbir ataupun yang mengurusi, Al-Murabbi yang mendidik ataupun mengasuh, Al-Qayyim yang mengurus, Al-Mun'im yang memberikan. Ini mana-mana yang terkandung dalam perkataan Ar-Rabb. Tentu mesti tahu. Jadi Ar-Rabb itu bukan hanya sebagai Tuhan yang menciptakan, tetapi Al-Malik yang menguasai, As-Sayyid yang memimpin, Al-Mudabbir yang mengurusi, Al-Murabbi yang memelihara, yang mendidik, Al-Qayyim yang mengurusi, Al-Mun'im yang memberikan nikmat. Itu dia. Oke, kita balik lagi kepada buku kita. Jadi Rabbil Alamin. Sedangkan perkataan Al-Alam ini dia bentuk jamak. Al-Alam ni dia sebenarnya adalah kalimat yang tidak mempunyai mufrad. Alam, seluruh alam. Di sini ditambahkan lagi ya dan nun untuk menunjukkan jamak. Rabbil Alamin yang memimpin semesta alam, yang memiliki semesta alam, yang mengurusi semesta alam, yang mentadbir semesta alam. Itu maksud dia Rabbi. Rabbil Alamin. Cuma kalau kita tengok terjemahan di sini, Rabbil Alamin, Tuhan semesta alam. Ini diterjemahkan secara singkat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Jadi apa maksud pada ayat yang pertama di sini? Allah Subhanahu wa taala memuji dirinya. Ya. Seakan-akan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana disebutkan dalam tafsir, seakan-akan Allah menyuruh kepada kita semua orang-orang Islam, orang-orang yang beriman, qulu alhamdulillahi rabbil alamin. Katakanlah oleh kalian alhamdulillahi rabbil alamin, bahwa segala puji-pujian yang baik, semua puji-pujian yang baik, itu siapa yang memiliki? Yang memiliki adalah Rabbul Alamin. Rabbul Alamin adalah Tuhan semesta alam. Jadi Allah Subhanahu wa taala dipuji karena dia menciptakan. Karena dia mentadbir. Ya. Karena dia mengurusi. Karena dia memiliki, menguasai semua nama-nama Allah dan sifatnya itu juga termasuk pujian Allah. Makanya di sini disebutkan alhamdulillah, segala pujian. Yang manusia puji ini memuji cantik, baik, bagus. Semuanya itu untuk Allah Subhanahu wa taala. Kita memuji seseorang, engkau ini adalah tampan bagus. Pada hakikatnya dia memuji penciptanya. Bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menciptanya, dia bagus, bentuknya rupa. Jadi segala puji ini adalah merupakan milik Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan ini adalah ayat yang kedua. Ar-Rahmanir Rahim. Sebenarnya surah Fatihah ini secara berulang-ulang kita sudah mempelajarinya. Tapi tak apa, boleh kita ulangilah supaya kita mendapatkan pahala di yaumil qiyamah nanti. Baik, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya murni daripada sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. Kita tutup perjumpaan kita dengan pembacaan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu lakum jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.